Elle est resplendissante, la Wallonie ensoleillée, bleue, baignée par de nombreux fleuves et rivières, verte, garnie de campagnes riches et généreuses, de villages chaleureux, de villes historiques, où le commerce côtoie l'artisanat, subtil mélange de cultures diverses, assemblage merveilleux de populations hétérogènes et amicales, carrefour de l'Europe, ouverte au monde, au tourisme, au plaisir de la vie et des sens. Région du monde colorée où il fait bon vivre, enviée par toutes et tous, souvent copiée, jamais égalée. À l'image de la Meuse, bordée par la France, longeant des forêts verdoyantes, courant au long de régions tantôt vallonnées, tantôt sinueuses, tout le bonheur du monde est dans cette Wallonie. Européenne modèle, ma Wallonie. Territoire ouvert. Nombre de kilomètres carrés inconnu. N'intéresse personne. Statistiques imprécises et non fiables. C'est que ma Wallonie n'a pas de frontières. Pour cette raison, elle est. C'est sa suprême originalité, sa différence, sa nature, son existence et son essence, sa propriété, sa formule chimique, sa personnalité, son moi métaphysique et son surmoi pataphysique. Nous aimerions tant nous arrêter à cette image de paradis terrestre, de bonheur partagé, de délices sans fin. Oui, mais peut-être faudrait-il se pencher sans naïveté sur l'avenir de la Wallonie, réfléchir à son futur. Certains orages grondent, entendons-les, soyons attentifs. La Wallonie qui gagne, c'est notre rêve à toutes et à tous. Évitons que le rêve ne devienne cauchemar. Analysons les faits. Dans quelques mois, le dimanche 25 mai 2014, aura lieu une élection capitale pour toutes les Wallonnes et pour tous les Wallons. Une fois de plus, nous allons subir l'assaut d'une Flandre triomphante qui revendiquera plus d'autonomie, plus d'indépendance. Et face à elle, c'est la débandade. Les partis traditionnels, CDH, Écolo, FDF, MR et PS, obsédés à l'idée de sauver la Belgique à tout prix, ont accepté toutes les revendications flamandes par peur de voir la NVA de M. De Wever gagner les prochaines élections. Mesdames et messieurs, Hoyos, Milquet, Charles Michel et Elio Desrupeaux n'empêcheront rien. La Flandre continuera à avancer sans faiblir vers son autonomie et vers son indépendance, laissant la Wallonie à son sort. Dès le 26 mai 2014, nous devrons faire face à des défis auxquels nous n'avons pas été préparés. Notre chemin de fer est à la dérive, accaparé par la Flandre. L'agriculture wallonne souffre, dominée par la Flandre. Nos routes sont dans un état lamentable. La qualité de nos soins de santé régresse d'année en année, mal défendue par nos dirigeants. Notre sécurité est de plus en plus mal assurée. Les effectifs de police sont insuffisants, la justice est rendue dans des bâtiments délabrés, de véritables taudis. Les prisons sont surpeuplées, de véritables usines du crime. L'enseignement est dévalorisé, mal encadré. Et que dire de l'industrie lourde, du manque de soins apportés aux seniors. La direction de l'administration est ultra politisée et la majorité des fonctionnaires, honnêtes, ne sait plus à quel ministre se vouer. Seul le chômage progresse. Et pendant les mois qui vont précéder cette élection, pendant toute cette campagne électorale, nous allons vous expliquer, tenter de comprendre avec vous pourquoi le RWF se tourne vers la France, vers les institutions de la République française, vers la liberté, l'égalité et la fraternité. Et comme souvent en Wallonie, sous la plage, les pavés.